Ҳара ҳхаан иалахәуп зықәра ыҟоу, аԥсҭазаара ган рацәала иазнеиуа, зылаԥш ҳәаа ахара инаӡо аиҳабацәа. 80 шықәса раахыс зҽызыԥсахыз ахҭысқәа шигәалашәо, иахьатәи аамҭа дшазыҟоу ҳзеиҭеиҳәоит Тәанба Анатоли Кәыҷа-иԥа. Дәрыԥшь ҳаҟоуп, бзиала шәаабеит. Дәрыԥшь ақыҭа, нас, Аԥсны ибзианы иадыруан. Са сахьиз Дәрыԥшь ақыҭоуп, 1939 шықәсазы. Усҟан ҳаныхәыҷқәаз ашкол, инахьхьи школк ыҟан, убри ашкол аҿы сҭан сара ԥшь-класск саналга, нас абри ашкол ахь ҳаиасит, абра ҳааит. Абра ашкол 11 класс ҳалгеит 1957 шықәса рзы. Уи акраамҭа ҵуеит, иахьатәи аамҭа уазхәыцыр, даара акыр ҵуашәа угәы иабоит, аха ҳа ҳҷкәынцәоуп макьана. Сара аамҭак зны сгәы иаанагомызт абарҭ аҭаҳмадацәа реиԥш ҳашықәс неипагьы, убранӡа абас шьоук ааҳзыӡырҩуа егьиуа ҳҟалоит, егьиуеит ҳәа сгәы иаанагаӡомызт зынӡак. Иара уажәгьы ушьҭангьы санаахәыцлак, сыҷкәынра сымоушәа сгәы иабоит. Аҷкәынра ҳхашҭра ҳҭахӡам. Аԥаса ахацәа заманақәа рлабашьа кны, руапа рышәҵаны, рхылаԥарч дара рҽеилаҳәаны еидгыланы ианцәажәауа, даара уамашәа ибаны ҳрыхәаԥшуан ахәыҷқәа. Ҳрыхәаԥшуан, закәытә уаа дуқәои абарҭ ҳәа. Ҳа ҳхаан амаҭәа ус иҟамлеит. Амаҭәа ус иҟаӡам, ҳахәаԥшуагьы изусҭада угәыхәпагьы, аха ашықәс нас уанӡа ҳнеихьеит, ашықәс ыҟоуп, нас иаҳхаагахьоу аамҭа рацәоуп, аиашазы. Ара ашкол саналга ашьҭахь арра ишахәҭаз еиԥш сцеит, салганы санаа, уи наҟ ихынаӡаз анаӡара џьа сыҟан, Дальний Восток ҳәа иахьашьҭаз, убра акәын сахьыҟаз. Уантә санааи, ара нас школк ҳҭалап ҳҳәан, сҩызцәа ҳааицәажәан, Новочеркасск агород ыҟоуп, убра ҳцеит. Убра ҳнеин, атехникум сҭалт сара, автодорожный техникум ҳәа иҟаз. Сҩыза бзиак, одноклассник дсыцын, Пкин Вова ҳәа, 1966 шықәсазы амашьына дашьит, рыцҳа, убра, абра даагеит, анышә даҳҭеит. Нас 67 рзы салгеит, саналга, ара санааи, Гагра автоколоннаҿы аусура салагеит, механикс аус зуан ҩбаҟа шықәса. Нас уа аус зуаз еиҳарак Гагра инхоз ақырҭцәа ракәын, ҳаинымаалт дареи сареи. Ҳаинымаалт, икажьны сзықәымҵыр ада ԥсыхәа смоут. Нас сықәҵан ара сахьааиз, ара аколхоз ҳәа иҟаз иҳаман, аколхозҿы механизаторс агаражҿы аусура салагеит. Нас агараж аҿы сыҟаӡамкәа ашкол аасыԥхьеит, ашкол аҿы аусура уалага рҳәеит, атрактор ашкол усҟан иаиуан, убри атрактор дырҵаразы. Атрактор дсырҵон, уи ашьҭахь ара ашкол аҿы даара ирацәаны, ари ҳашкол аҿы аус зуит сара, егьи ашкол анҭыҵ завуч ҳәа сыҟан, егьин, убас ирацәаны аамҭа схазгеит. Нас Тәанихәа ашкол ыҟоуп. Убра директор сыршьҭит, убрагьы фба-бжьбаҟа шықәса директор сыҟан. Уи ашьҭахь апенсиа сцеит, аха ашкол уажәыгьы аус зуа соурыжьӡом, сҩызцәа, сколлегацәа уцар ҟалаӡом рҳәеит, уаҳа дсыруп рҳәан, убра срыцуп еснагь. Ари атуризм аганахьала ирацәаны аус зуит сара. Адлер убасҟан сцеит, аӡәы имшала, слеин убра аусура салагеит, аԥсшьацәа убрантә абрахь Аԥсныҟа иаазгәа. Са сыда Аԥснынтә ҩ дыҟаӡамызт ус аус зуаз. Сара аӡә заҵәык сакәын. Уара, сҳәеит, шьоук аазгоит, егьиуеит ҳәа уа аус зцызуқәаз иасҳәан, уагьаламган, рҳәеит, уара уда ара аус уаҩы изуӡом ҳәа. Са ус сырԥхьаӡеит, са иаҳа санаалоит ҳәа. 17 шықәса аус зуит убра. 2019 шықәсанӡа аус зуит, нас сымч-алшарагьы сацәшәан, арахь сааит. Исҳәар сҭахуп, ҳарҭ ҳаныхәыҷқәаз, нас аҩны аҭаацәа, сашьеиҳаб дыҟан, саҳәшьеиҳаб дыҟан, са среиҵбын. Ҳарҭ ажәытә ааӡара ҳабацәа ирдыруаз ала ҳааӡан. Намысла, чеиџьыкала, даара пату еиқәҵара, аиҳабыра еиҵбырагьы убри ҳалаҽны ҳрааӡеит ҳарҭ. Ҳахнеиуаз, сара убри ашьҭахь ирацәаны избеит, сахьнеиуазаалак, аиҳабыра пату рықәҵаны санрывагыла, оумашәа ирбон, уара абас уабаҟоу, ҳааӡароуп иҟазҵа ҳәа расҳәон сара. Избанзар, убас ҳааӡан, сеиҳабы, саҳәшьеиҳабы уигьы аинститут далгеит, ашкол аҿы аус луан. Сашьеиҳабы аинститут дзалымгеит, аха афермақәа еиҳабыс дрыман, егьин ашьха дцон, даауан, изхысҳәаауа абас, ҳҭаацәа ҳаби ҳани, сан рыцҳа 67 шықәса рзы дыԥсит, саб даара шықәса рацәа ниҵеит. Школа сыҟаз, 1893 рзы диит, 1998 рзы, 85 шықәса ихыҵт. 85 шықәса ҳаҟа даара популярный долгожитель Аԥсны. Убас дыҟан, избанзар, ирацәаны асасцәа изаауан аҳәаанырцәынтә. Даара ирацәаны убарҭ зегь срацәажәон, убарҭ, иара аурысшәа изҳәаӡомызт, сара урысшәала еиҭаган ирасҳәон, егьиуан. Са сиаанӡагьы, 30-тәи ашықәсқәа рзы Нарҭаа иԥхьан дыргон. Лакербаиа дрыман усҟан еиҳабыс, дрыман, убри иазыҟаиҵон, уи ашьҭахь Кортуа Ваниа иакәын дызмаз, изакәызаалакгьы қәгыларак аныҟоу, дахырымгоз ыҟаӡамызт. Дыргылон, икәашара ргәаԥхон оумакала. Иара акалашәа инапы ас иҟаҵаны дкәашон, инаалон, аҳәсақәа деимаркуан ачарақәа рҿы ихыкәашоз, ҳаицкәашандаз ҳәа. Иҩызцәа, аҭаҳмадацәа бзианы издыруан, саргьы сырдыруан, еснагь сеиҵбы, Кәыҷа иҷкәын уааи рҳәон, рнапы аасықәдыршәон, егьиуан убас. 1974 шықәса рзы Венгриа афестиваль аҿы ианцоз, 12-ҩык цеит Аԥснынтә. Инаскьазгон, саргьы сыҟан убра. Ԥшьҩык Бырԥшьынтә иҟан. Сақаниа Маадан еицырдыруаз ажәаҳәаҩ, егьи Герзмаа Џьгәаҭ, еицырдыруа ашәаҳәаҩ, Тани Ҟасеи, Ленин иорденқәа ҩба иман, Герой соцтруда иман. Тани Ҟасеи дыҟан, саб даан, ԥшьҩык абарҭ ыҟан. Лыхнытә дыҟан Ванача Ҭемыр, Георгиевски крест змаз, актәи адунеи зегьы аибашьра иалахәыз, Георгиевски крест иман, нас Гәдоуҭа дынхоит Оҭҳаратәи Аиба Даҭикәа ҳәа. Убарҭ здыруеит, ара Гәдоуҭа араионынтә иҟаз, Очамчыра араионынтәгьы иҟан фҩык. Убарҭ рҟынтә хҩык роуп издыруа, уаҳа сыздырӡом. Џьопуа Ҭарашь ҳәа дыҟан, ҭаҳмадан. Џьопуа Ҭандел ҳәа даара дыԥшӡаны, даҳракны, иԥцқәагьы иара дыԥшӡан оумакала Ҭандел захьӡыз. Ҵәыӡ Ҷыҷыкәа, Ҷлоутәын. Абарҭ рызегьы исгәалашәо, даҽа хҩык ыҟан, аха урҭ зусҭа сгәалашәом, са исыздырӡом. Амни Ҵәыӡ Ҷыҷыкәа аҵыхәтәанӡа убарҭ еицыз рҿы иԥсыз иароуп. Ҷлоу сара ҭынхацәа сымоуп, сцалон, убра дааилон, ааи, Кәыҷа иҷкәын, сааукәыхшоуп, иҳәон, инапы аасыкәыршаны длатәон, соуижьӡомызт, убра дсыдтәалан ацәажәара даҿын еснагь. Ашьҭахь дыԥсит, рыцҳа, 110 шықәса сихыҵуаз. Сан Сақаниа-иԥҳан, абра Ҩахәтәы рахьоуп дахьынхоз, Сақаниа Шьаиԥҳа, раԥхьа Дәрыԥшь аколхозқәа аныҟала еиҳабыс иамаз иаҳәшьа лакәын. Абри 80-тәи ашықәсқәа рааигәара, 70, 60, 81 шықәсқәа, 1900. Убасҟан абра Дәрыԥшь ақыҭа, урысшәала исҳәоит, институт етнографии ҳаҟоуп Москва, имени Миклухо-Маклаиа, убрантә аҵарауаа иааны аҭаҳмадацәа ҭырҵаауан. Убасҟан аҭаҳмадацәа усҟан ирацәаны иҟан Дәрыԥшь. Иҭырҵаауан, абра ашкол аҿы иҩнан, абра иҟан ирацәаҩны аҵарауаа, апрофессорцәа. Убра Дәрыԥшь аинтеллигенциа хҩык-ԥшьҩык интеллигенциа иҟаз ҳрыдырҵеит еиҭагацәас ҳәа. Избанзар, аҭаҳмадцәа аурысшәа рыздырӡомызт, ԥсышәала еиҭаго ҳа ҳрыцын еснагь. Абра ибзианы ҳаибадырт, ҳагьаҩызцәахеит. Убасҟан ашьҭахь политик дуны дҟалеит Галина Старовойтова. Убас абра дааны дыҟан профессор Калифорнийского университета Пола Гарб. Убригьы абра жәамш дыҟан, слыцын, значит, ҳаҩызцәахт убригьы лареи сареи. Ашьҭахь убри даныҟаз, абра дааит Нью-Йоркынтә, единственный в мире институт человека ҳәа в Нью-Йорке, в мире. Убри аректор Ламброс Комитас дааит абра, жәамш дыҟан абри. Абарҭ аурысшәа изҳәаӡомызт, егьиӡомызт, аха ани Пола Гарб илдыруан, бызшәа еицәажәон, егьиуан. Изхысҳәаа, убригьы сицын. Убри ҳаицны зны Гыца Руҭан ҳашәышықәса ихыҵуан, Хәаџьак дыҟан, абра Дәрыԥшьоуп дахьынхоз, убра ҳцеит, убра ҳхәы ҟарҵеит. Пола Гарб уи ашьҭахь 82 ракәу, 83 шықәса рзакәу сыздыруам, абра дааит, сара ашкол аҿы сыҟан, адырра сырҭан, улеи рҳәан, ана саннеи, ла лакәын. Лҳәеит, уаб сиацәажәар сҭахуп, ҳцап лҳәан. Уамак длыцын, ҳааибалырдырт, Рональд ихьӡын, дунеихаан ари еиԥш амҩа данымлаӡацт ари, лҳәеит, аныҟәашьа издырӡом. Аныҟәашьа издырӡом, ара аимаҿы аруль аҿы унеи лҳәан, пожалуйста, сҳәан, длақәсан. Аруль аҿы дааныскылан, снеит аҩны, ҳаҟан, саб диацәажәеит, егьит уа. Уи ашьҭахь дарагь сақәтәан абра асфальт аҟынӡа иаазгон. Асфальт аҿы иааганы иныжьны, иара аруль днақәтәаны ицеит, са сгьежьны сышнеиуаз, чёрный Волгак адунеи ажыҩҳәа мҩабжьас снеиуан еиԥш, иаасԥылан, адәахьы атормоз аркын иаанылкылт. Ты Анатолий, рҳәан, ааи, сҳәеит. Где люди, которые у тебя находились, рҳәан, иаразнакала. Я их проводил, сҳәеит, нахьхьи ишьҭицеит. Ах, рҳәан, иааҳәын иаразнакала амашьына иҩақәтәан, иҵҟьеит иаразнакала. КГБшникцәа ракәын издырт. Даҽа хҭысгьы ыҟан, ари Галиа Старовойтова лареи сареи Лыхнашҭа аныҳәа ыҟан октиабр азы. Лыхнашҭа иҟаз аныҳәаҿы убра сыҟаз, шьоук ааины изусҭа сыздырӡом, Галина Старовойтова, рҳәеит, Гагра лыԥсы лшьоит, улеир лҭахуп, дуҳәоит, рҳәеит. Сцеит, санлеи, Риҵа ҳцап лҳәан, бзиоуп, сҳәеит. Ҳанцоз ацәажәара еиҳарак лареи сареи ҳанеицәажәо, темас иҳамаз абри Аԥсны Қырҭтәыла алгашьас иамои ҳәа. Убри акәын, уаҳа проблема ҳамаӡамызт, лареи сареи убри акәын, аполитика ӷәӷәан лара. Нас лара убас исабжьалгеит, шәарҭ аԥсуаа уаҳа царҭа шәымаӡам, Фазиль Искандер иавторитет шәхы иашәырхәароуп ҳәа. Убри акәын илҳәоз лара. Убри шәхы иархәаны акрышәзыҟаҵозар, иҟашәҵоит убри ила ҳәа. Дәрыԥшьа ахьӡ ҭызгаз ачаиуп. 30-тәи ашықәсқәа рзы Дәрыԥшь ара ҭырасран, иахьабалак асра ӷәӷәа ҳәа иҟан, ара даара ҭырас рацәан, абаҳча аҵлақәа даара ирацәан. Ачаи Аԥсны ианаалоит ҳәа иангәарҭа аҵарауаа, иааганы абри Дәрыԥшь ианаалартә иҟалоит рҳәан, Дәрыԥшь аӡбахә анырҳәа, ҵлас иҟаз зегьы иқәхны, аҭырасра ҭыԥ ицәаӷәаны ачаи ларҵеит. Ачаи иларҵаз ҳгәы иҭамкәа, ҳхы иҭамкәа даара амал ҟанаҵо иалагеит. Амал ҟанаҵо ианалага ара ачаи аколхоз ҟалеит, аколхоз, специализированный колхоз чая ҳәа. Нас иара иазкны абри аколхоз ду ыҟан. Убасҟан абра ачаи ирацәаӡаны ахьӡ ҟанаҵеит, Аԥсны ҩ-колхозк ракәын Ленин иорден змаз ирацәаны, ахашәалахә аиуагьы убас ҳқыҭа дуны иҟан. Иаҵагылаз аҭаҳмадцәа, Ҭаркьыл Маҳҭ иӡбахә шәаҳахьеит, ҭаацәала ачаи ахихыз зегьы изҳа уи даара уи ихьӡ дуны ирҳәон. Дәрыԥшь ақыҭа иахьабалак Аԥсны аӡбахә анырҳәалак, Дәрыԥшь ақыҭа издуу рҳәон. Уи изкугьы уи акәын, 60 шықәсқәа рзы, ианалагоз ашықәс азы, абра усҟан Куба иҟаз аиҳабы иӡбахә шәаҳахьеит, Фидель Кастро, Хрущови иареи еицны абра иааит, Аԥсны ианааи, Дәрыԥшь рхәы ҟаҵатәуп рҳәан, Дәрыԥшь иааны рхәы ҟарҵеит. Убас Дәрыԥшь ахьӡ шьҭыҵӡаны иҟан. Ауаа иқәынхозгьы бзиан, убас иманшәалан, аҭаҳмадацәа рацәан. 1990 шықәсанӡа аҭаҳмадацәа даара ирацәаны иҟан Дәрыԥшь. 90 шықәса нахыс имаҷхаӡеит зынӡак. Сара абыргцәа ахьызбо ианакәызаалакгьы, уажәшьҭа саргьы сбыргуп рҳәеит, са ихасҵаӡом, аха. Даара бзиа избоит. Даара бзиа избоит. Сара исирҵеит саб, абыргцәа анеикәшалак, еидтәалан ихцәажәо, абас еснагь срывагыланы, абас сырзыӡырҩуан, наҟ-наҟ срывагыланы, убас бзиа избон, нагырҭаамкәа рцәажәашьа, рхымҩаԥгашьа, уи фантастика рымҳәалак, убас исҭахын сара, убас исгәаԥхон, убас ибзиан, ишьҭыхын, иҳаракын, ргәы аартын. Урҭ реиԥш аҟәышра змаз даара дмаҷын убарҭ аҭаҳмадацәа. Сара Сақаниа Маадан иааидтәалаҵәҟьаз ажәабжьқәа ианимҳәоз ыҟаӡамызт рызегьы, шамахамзар лаф змоу ыҟаӡамызт. Ажәабжь бзиақәа иҳәон, рызегьы изыӡырҩуан. Нас алафҳәара бзиа ирбон. Аӡәи-аӡәи алаф еибырҳәон. Аҭаҳмадацәа ԥсхәароума, чароума иахьнеиз, ауаа рыкәшан абас илагылон. Дара ацәажәара илалагон, алафҳәара. Ауаа ркьатеи ықәыԥҵәо убра, саргьы исгәалашәоит, ҳархагылан ҳахәыҷқәан. Ацәажәашьа идыруеит ҳәагьы, дораторуп, мамзар ихԥша ҭбаауп, егьиуп ҳәа абри иахырҟьаны ауаа аҵара змамыз, анхацәа ҵара змамыз, џьара инагыланы илабашьа иларсны, ажәа бзиа зҳәоз рызегьы иқәыргеит. Тәан Уасман ҳәа дыҟан, даара ажәаҳәаҩын, ажәаҳәаҩын. Уи Лакоба иҭыԥаҿ даннаргозгьы убра дықәгыланы дцәажәеит, егьит Лыхнашҭа. Дажәаҳәаҩын, даара дыбзиан, убри ииҳәоз ажәақәа ргәамԥхазт, убригьы ҵара имаӡамызт, абуква издырӡомызт. Дганы дҭаркын ашьҭахь абра Сибраҟа џьара ҵлак аҵаҟа дыԥсыз ҳәа шьоукы иӡбахә рҳәо саҳаит. Убас ирацәаҩны Дәрыԥшь иалаӡыз рацәоуп ажәлақәа. Аполитика сазааигәоуп сара, иахьатәи ахҭысқәа даара хьаас исымоуп. Аидгылара аныҟарҵоз саргьы сыҟан убра. Даара уаанӡагьы абри аԥсуа қәԥара, амилаҭ хақәиҭра ақәԥаразы убра иҟақәаз срылан сара. Сара ашәҟәы иҟоу зегьы ҩны исымоуп, аматериалқәа ирацәаны убри аамҭазы. Ара жәлар рфорум ҳәа иҟаз ара Дәрыԥшь еиҳабысгьы саман егьин. 15-16 рзы, ииуль азы Аҟәа ҳантәаз, аиеи, убасҟан абрантә ҳцон, ҷкәынцәак ҳаицны ҳцон, абра Афон ҳашҩеиуаз аандак кын, аандаҿы ҳнеин, аҵәҩанқәа аацҳхит, ҳамч зқәхоз, усгьы уаҳа иламлар ҟалаӡом, абри ҳақәԥа бџьароуп ҳҳәеит. Уи аамышьҭахь актәи ашкол аҿы ауниверситет Нхдырты, шәгәалашәоу, убра аԥхьа ҳгылан. Аԥхьа ҳгылан, абри ауниверситет ашә ҿыржәуан, нас уахь са сабаҟаз ауаа дуқәа, ахацәа заманақәа неины, амни абас ирҵысуа, ирҵысуа, ианеимырхыз убра садгыланы срыхәаԥшуан. Нас ианыҩнала ахәахь, аппаратура иқәгылақәа аԥенџьыр икылырууаан рызегь аҟәақҳәа икарыжьуа, убри збеит. Егьи дара уа аҩнуҵҟа аекзамен здызкылоз ҳанҭа иҟаз, медицинская машьынақәа ааины иҿаҳәаны ирыманы ианцоз, убарҭқәа зегьы сылаԥш хын, убра избеит. Уи адагьы Аҟәоума, Гәдоуҭоума, Гагроума, иҟазаалакгьы сызлахәымз ҳәа акы ыҟаӡам. Иахьабалак Пицундоума салахәын. Абра Гәдоуҭагьы зны еизара дук ыҟан, убасҟан исыҳәеит уқәгыланы уцәажәар ҳәан, аизара маӡаныҟәгаҩ салырхт. Сара еиҳарак исҭаху абри аԥсуаа ҳбызшәа, ҳбызшәа сацәшәоит сара уамакала. Ҳбызшәа ӡыр ҳәа сшәоит. Риҵа ԥсшьацәа санрыцыз, Риҵа сҩеин, хәыҷқәак машьынала иҩеин убра игылоуп, рызегь ацәажәара иаҿуп. Урысшәалагьы ицәажәо. «Вы из какого города России приехали?» сҳәан снеизар. «Мы из Гагры», рҳәеит. Уара аԥсуаа шәыҟаӡами сҳәан, ҳаами рҳәеит. Шәызлацәажәо абызшәа арбан ҳәа сҳәан. Абас ҳбызшәа ԥхасҭартәуеит. Зынӡак даара сацәшәоит сара, ҳбызшәа аныӡ, ҳарҭгьы ҳаӡоит. Убри ҳбызшәоуп еиҳарак сара ахьчара исҭаху, егьи аԥсуа ҵасқәа иҳамоу акультура, уажәы абарҭ сҩызцәеи сареи ҳахцо, Гәдоуҭа еиҿкааны иҳамоуп ахор. Абри абанҭ аҭаҳмадацәа ирымаз иахырҟьаны, абни инаҿарԥшны ахор ҳамоуп. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Герман Ҳашыг ҳәа дыҟоуп, дына аус иуеит Аҟәа афилармониаҿы. Вот убри ауп ҳазыҟазҵо. Ҳақәгылахьеит Аҟәа афестиваль аныҟаз, ҩышықәса ҳақәгылахьеит, ибзианы ахы ааҳарԥшит. Нас шьоук ҳаԥхьозаргьы ҳцаны ҳақәгылоит, Гагра ирацәаны ҳцаны ҳақәгылахьеит. Абри ҳахәыҷқәа аԥсуашәа рҳәалар сҭахуп, ашәақәа рҵар сҭахуп. Абри ашкол аҿы аԥсуашәа дзырҳәо дыҟоуп. Аԥсуашәамзар акы дыммырҵан ҳәа ласҳәоит, избанзар аурысшәагьы аҳәаанырцәтәи ашәақәа маҷхом, ателефон ркуп, рызегь ануп, рызегь ахәаԥшуеит. Абри аԥсуашәақәа ажәытә, ажәлар, еиҳарак фольклор, абарҭ ашәақәа ҳамазароуп, имыӡроуп, ахәыҷқәа ирҵароуп. Ахәыҷқәа ирымҵарада ԥсыхәа амаӡам, убри ҳцәыӡыр ҟалаӡом, уи ауп ҳарҭ иахьа ҳҭызго, ҳбызшәеи, ҳашәақәеи, ҳкультуреи. Абри ҳцәымӡразы, убри азы ақәԥара рацәаны иаҳҭахуп. Абра абанҭ сҩызцәа роуп, уажәы уа ҳцараны ҳауп, аха ишәҭахызар, ашәак шәзаҳҳәоит аԥсуа телехәаԥшразы ҳарҭ Гәдоуҭа иаҳҳәо ашәа. Ох, Шьырина ныкьара, ашҭа ҵахәа ҽуаҩык дааиуеит. Ҽыхәа иаҵәа ҽарба-ҽарбоит. Иаҳәа иҟама уа итапанча. Шәкәамжәа икаба ихҭырԥа рқьақьа. Сахҭан имашьа цәхәы тыруа. Дызаауада какашьа лзоума? Уарада, аԥсуа хаҵа! Аԥсуа хаҵа, ԥаҵа шкәакәа! Ура, ура, еиҭа ура! Уах, Шьырина ныкьара! Уаҳаҳаира! Ишырҳәо еиԥш, аиҳаб дызмам анцәагь димам. Ҳара ҳхаан, Тәанба Анатоли иблала. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит. Абзиараз.